Tere tulemast kõigile siis selle aasta esimesele Võrgustik võrgutab seminarile. Minu nimi on Mari-Liis Peets ja olen siis HITSA-s projektijuht ja pean sellist programmi nagu tehnoloogia haridusprogramm ProgeTiiger. Enne kui me üldse edasi läheme, siis kindlasti tekitab küsimust, et miks tehnoloogia haridus ja miks üldse on sellisel teemal siis seminar täna ettevalmistatud. Et tehnoloogia haridus kui teadusharuna on suhteliselt uus termin ja selle eestvedaja Eestis on Tartu Ülikooli Haridusteaduste Instituudi professor Margus Pedaste, kelle videoettekannetega täna kuulete. Ja tema räägib siis ka täpsemalt, mis erinevus on haridustehnoloogial ja tehnoloogia haridusel. Kuid kõige lihtsamini võiks seda öelda, et kui ma usun, et te kõik siin kasutate oma igapäevases õppetöös mingisugust digivahendit. Aga kas te nende digivahendite kasutamise peale kunagi ka mõtlete selle peale, et kas te õpetate seda, mis selle tehnoloogia taga on? Kuidas näiteks see sama iPad töötab? Mis siin selle klaasi taga on? Ja see ongi see, mis on vahe. Mis me räägime tehnoloogia hariduses. Me tahame rõhutada seda, et sama tähtis ja oluline on ka rääkida tehnoloogilises kirjaoskuses. Et me õpetaksime lastele arusaamist, mis on tehnoloogia, kuidas nad saavad seda juhtida, muuta. Mina, nagu ma juba ütlesin, vastutan siis ProgeTiiger programmi eest ja kindlasti te olete kõik sellest programmist varasemalt kuulnud ja tiigrihüppe ajasta 3 aastat tagasi sai alguse ja keskendus peamiselt ikkagi programmeerimisele ja kodeerimisele ja sellega seotud tegevustele. Aga sellest aastast alates on HITSA seda programmi natukene laiendanud ja temast on saanud tehnoloogia haridusprogramm. Ja selle programmi alla lisaks on ka liidetud ka kindlasti teile paljudele tuttavad tiigri programmid nagu Digitiiger, Tehnotiiger, ProgeTiiger ja Tiigri robot. Nad on kõik programmeeritavad seadmed. Ja sellepärast jäi ka selle programmi nimeks ProgeTiiger, kuna terve tehnoloogia on programmeeritav tänapäeval. Ja ProgeTiiger programm kui selline on siis suunatud alus-, üld- ja kutseharidusele ja eesmärk on toetada õppijates inseneritehnilist, infotehnoloogilist ning reaalteaduslikku huvi. Ja selle programmi raames siis soovime meie hakata pakkuma õpetajatele erinevaid valdkonnapõhiseid lahendusi, seal hulgas siis koolitusi, juhendmaterjale ja näidiseid. Kindlasti ei maksa siin hirmuda õpetajatel selle ees, et nüüd peavad kõik olema koolis IT-juhid või omama IT-haridust, vaid pigem õpetaja roll siin juures selle tehnoloogilise kirjaoskuse toetamisel peaks olema suunav. See on suunaja roll ja õpetaja siin juhul peaks kandma neid hoiakuid ja teadma, ja nägema, kuhu lapsi suunata. Ta on, käib täpselt samamoodi kõigi teiste valdkondade peale. Et kui me näeme, lapsel on õppijal on mingisugune spetsiifiline huvi, siis me ju suuname teda. Ja tegelikult peaks see toimima ka tehnoloogia huvi korral samamoodi. Ja kes huvitub sellest programmist lähemalt, siis programmi kontseptsioon asub meil innovatsioonikeskuse kodulehe peal. ProgeTiiger programm, seal on see programmi dokument kõigile avalikult loetav, kes huvi tunneb, sealt see leiab üles. Ühtlasi on meil loodud eelmise aasta lõpus koostöös Tartu Ülikooli Arvutiteaduste Instituudiga ProgeTiiger koduleht. Ma avan ka selle siit kohe. ProgeTiiger kodulehe peale oleme koondanud kõik tiigrihüppe aegu ja ka nüüd meie poolt loodavad materjalid, klikates siia materjalide linkile,
leiate üles, siin on kodu Game Lab, logo, NXT materjalid ja need on siin kõik avalikult vabalt kasutamiseks, et soovitan kindlasti minema kaema ja siia on ka nüüd iljuti lisandunud Codecademy materjalide lingid. Ja eraldi tõin siin välja, kuna see on meie jaoks sellel nädalal selles mõttes arukolne suur sündmus, et lõpuks said ka tõlgitud Codecademy õppekeskkonna kaks kursust, HTML ja JavaScript. Eraldi link ka siin innovatsioonikeskusele, kus sellest Codecademyst ja sellest, mis seal täpselt kursustel teha saab ja mis moodi seal tegutseda, on vähe ka rohkem infot, kui on Progetiigri lehe peal, et kindlasti minge ka seda vaatama. Aga sellest täna räägib täpsemalt päeva lõpus Peeter Marvet, kuna tema oli üks, kes siis nende kursuste testimisest ja selles nende ülevaatamisrollis oli ja kindlasti räägib teile ka, et mis nende kursustega teha saab ja mis tegelikult ka seal Codecademysel lisavõimalused on, et kui te need kursus olete läbinud, siis seal on olemas ka eraldi vahendid, need on küll hetkel ingliskeeles, aga saate ka seal Codecademy kaudu luua endale või proovida luua endale erinevaid rakendusi ja mobiilirakendusi ja ka veebilehti, et aga sellest siis juba täpsemalt räägib Peeter Marvet päeva lõpus. Samuti on meil plaanitud sellel aastal mitu koolitust. Kodu Game Lab 1 juba alustas 3. märtsil, et see grupp on juba käima lükatud, aga Kodu Game Lab 2 tuleb nüüd siin aprillis. Ja kindlasti tuleb sügisel uuesti eelmine aasta piloodina jooksutatud Scratch ja Python. Need gruppid avatakse sügisel ja jälgige meie koolituste sündmuste kalendri. Kindlasti see info saadetakse ka laiali kõikidesse meie listidesse, meie Facebooki lehe peal on info kindlasti üleval. Et jälgige aeg-ajalt sündmuste kalendrit ja tegelikult on meil ka kavas Progetiigri programmi raames luua ka teisi kursusi sellel aastal, nii et hoidke silma peal, et tuleb väga põnevaid asju. Ja lisaks, kui ma usun, et teist on juba võib-olla paljud ka seda kuulnud, oleme avanud sellel aastal taotlusvooru arvuti teel juhitavad seadmed õppetööks. Ja HITSA kaasfinansseering siin juures on siis 60%, natuke rohkem, kui on olnud eelnevatel taotlusvoorudel, kuid mitte rohkem siis kui 3000 eurot ühe haridusasutuse kohta. Ja taotlusi võivad siis esitada vastavalt selle programmi sihtrühmana alus, üld ja kutseharidusasutused ja seekord toetatakse siis mikrokontrollerite, arendusplaatide, robootikakomplektide ja nende lisade soetamist. Ja taotlusperiood kestab väga pikalt, siis 3. veebruarist kuni 30. septembrini. Seal on kaks aruande esitamistähtaega. Siiamaani oleme, kui me hästi mäletan, toetanud juba 20 kooli ja need kõik toetatud koolid ja nimekiri on ka meil innovatsioonikeskuse lehe peal üleval. Enamasti on küll tõesti taadeldud Lego robotite komplektide ostmist, aga on ka seal mõned kodulaborid ja mõned Arduino komplektid. Et tegelikult loovuseks on siin ruumi palju. On ka küsitud 3D printer kitte, et mitte päris 3D printerit, aga 3D printer kitid. Kõik kitid on toetatud, seega olge loovad, vaadake, need kitte on tõesti väga palju erinevaid, et kui teil vähegi oma ainega seoses tekib huvi mõne sellise seadme vastu, mida te saate oma ainetunnis ära kasutada, siis palun kirjutage mulle ja me leiame selleks raha. Ja minu poolt aitäh, et kas on küsimusi seoses nüüd selle uuest programmist, taotlusvoorust, koolituste kohta, õppematerjalide kohta? Jah. Ma sooviks küsida, et kas see kevad robootika ühendajatele tuleb kohe koolitusi?
Meie kaudu ei tule, aga ma tean, et MTÜ Robootikal on kavas teha üks koolitus ja ma uurisin nende käes ka seda, et kas neil on kuupäevad paigas, aga kuna nad on praegu nii hõivatud võistluste korraldamisega, siis ütles, et nad annavad seda teada pärast seda, kui FLL võistlused on möödas. Et on tulemas üks kindlasti. On veel küsimusi? Kui küsimus ei ole, siis kahjuks Margus Pedaste ise täna ei saanud siin olla ja me võtsime tema ettekande linti ja näitame siis tema videoettekannet ja tema siis seletab täpselt ära, mis on erisus tehnoloogiaharidusel ja haridustehnoloogial.